Let's hope we are going to hear the new names, new players, especially on that front line. Kanti ke iqembu le Kaizer Chiefs li interested ke kumdlali wamaZulu yena ke uSiphesihle Maduna lo mdlali ke oneminyaka engu23 kuwena ke unyaka lona ke ka2023 kanti ke lo mdlali wajoina ke uSuthu ngonyaka ke ka2018 ngoFebruary lapho ke asayina ke khona ke icontract ezophela ke ngoJuni kuwona ke unyaka lona ke ka2023 okwamanje iqembu ke le Kaizer Chiefs alikakamsayini ke yena ke uMaduna kodwa ke ungomunye ke wabadlali leli qembu ke leli ke eselembhekile.